Bimar to ki ase? Cancer, nari dangor la na, cancer hoi kena. Moi laga operation tu Nagaland te naparibo, bahar para kuribi koi ase operation kena. To bahar para kuribi koi ase, moi ke 3-4 lakhs thakibo lage ena koi ase etu operation kuribole karne. Moi laga life tu bishi dukh laga life ekta ase. Moi bacha time para baba ama nai. To moi enika 3 sal para enika dukh pai kena thaka maja te aro maiki tu moi ke bacha moi jun kena dukh para napare na ki hoise najane. Moi jun ke chari kena jai ase etu opor te aro. Enka hoi kena moi to bemar hoi kena bacha loi kena bishi dukh para moi tai ke sabo napare, tai moi ke sabo napare, enika bishi dukh para etu. Etu moikhan la hat para dia toh. Nohoile bi ami khan Naga manu la contribution na. Moikhan chutu ekta charity nishina moikhan etu pen bikri kuri na etu manu ba etu kiman bi poisa ahe moikhan collect kure. Collect kurina kun manu modot lage taike help kuribo karne moikhan ena kure. Asol toh moi toh moikhan toh ekjon individual manu ke help kuribole kura ase. Tai la iman medical concern nai. Etu para tai khan te, tai ke toh moikhan modot kuribole ase, sure ekdum 100% tai ke modot kuribole ase. But tui khan nishina ekdum dukh dikha khan te bi 1 toka 2 toka hoile modot kuribo. Etu la bhabna para tui la osor te bi pongja ase. Aro etu chutu moikhan etu kuntu etu di ase, moi la hat para dia ase nohoile bi ami khan Naga manu khan para contribute kura apni la hat te di ase de. Apni bi mon dangor ase. Hello aro welcome. Moikhan yate ahina ase. Burma Camp te ase etu address. Address toh Burma Camp hi koi na apni na? Burma Camp. Yate ahina ase brother log kuribole. Ami khan brother te etu YouTube channel ekta dikhi ase, tai la health condition apni khan etu video te bi sabo pare. Etu tai kiman sal hoise koise bimar hoina? 3 years ase. 3 years para tai etu bimar para struggle kure. Bimar toh ki ase? Cancer, nari dangor la na, cancer hoi kena. Nari dangor wala te cancer hoina ase. Aro etu para tai 3 years para struggle kuri ase. Age te treatment kurise? Oi, age te Guwahati jaise. Guwahati jai kena treatment loi kena aise hoile bi doctor khan para moi ke etu first te tu directly operation kuribo napare, kile koile nari pet pura spray kuri kena ase na, ekta jaga te nohoi karne first chemo di thakibi. Enka koi kena moi, hoi, sal pura chemo di kena ahi ase. To chemo di kena ahi kena etia tu doctor para koi ase moi ke, etia chemo stop kuribi, aro chemo para tu full bhal kuribo naparibo na, etu karne katibo lage, operation hi kuribo lage. Hoile bi moi laga operation tu Nagaland te naparibo, bahar para kuribi koi ase operation kena. To bahar para kuribi koi ase, moi ke 3-4 lakhs thakibo lage enka koi ase etu operation kuribole karne. To moi tu moi laga life tu bishi dukh laga life ekta ase. Moi bacha time para baba ama nai. Aro nijor dangor hua laga ekta dukh pai kena ahi kena moi etu bemar tu maiki nohua time te para hi bemar thakise hoile bi moi ekbar tu bhal hoi jaise. Bhal hoi jai kena aro bi maiki la piche te etu bemar tu ulai jaise. Eneka hoi kena etia second time ulai jaise etu bemar tu na. To eneka hua tu ami tu baba ama nai aro ghor manu modot kuribole manu bi thakia nai moi karne na. To moi eneka 3 sal para eneka dukh pai kena thaka maja te aro maiki tu moi ke bacha moi jun kena dukh para napare na ki hoise najane. Moi jun ke chari kena jai ase etu opor te aro. Enka hoi kena moi to bemar hoi kena bacha loi kena bishi dukh para moi tai ke sabo napare, tai moi ke sabo napare, eneka bishi dukh para etu 3 years eneka dukh para ase. Hoile bi etia moi bishi dukh pai kena na manu morom kuri kena kiman pabo na nai etu bi najane. Hoile bi video tu ami Nagaland te eni dada khan, tuba khan ke, brother khan ke, tai khan duijon tinjon ke na modot mangi kena ase. To tai khan manu morom kuri kena modot kurise koile moi laga etu operation tu bishi olop jaldi lagi ase. Moi to khabole bi napare, khaise koile tu etu nari te ase etu bikhai kena latrine kuribo napare. Aro moi latrine kuribole karne dawai, latrine dawai khaise koile tu latrine khan stop nokuri kena aro direct din bhar latrine kuri kena na stop bi kuribo napare. Eneka diktar di kena bhat sat bi khabole bishi dukh pai ase. Aro etia tu 24 hours na aram napai, etu juli kena kamri kena bohi thake na. To moi restless 24 hours eni eneka bisna para hilibole napari kena eneka bohi thake. Ghumabole 10-20 minute tak bi napare eneka hoina. Etia tu ekdum dukh para painkiller din te duibar tinbar khai ase moi. Morning te khai, sam te bi khai eneka na. Acha, painkiller kha toh side effect nohobo? Side effect hobo etu painkiller kha tu na. Hoile bi moi bikhai kena bardasht kuribo napare. Olop bi aram napai na. Acha, apni age te bi operation toh kurise? Ekbar moi maiki noloi kena chokra time te hi ekbar operation kuri loi kena bhal hoi jaise. To second time moi maiki loi kena shadi hua piche te na etu bemar tu olaise. To bacha bi ekta he ase moi na. To enika time te etu bemar ola to moi ke support kuribole manu thaka nai, kile moi baba ama nai na. Aro modot kuribole manu thaka nai. To etu time te bishi dukh para 2-3 saal ahi ase to maiki bi enika dukh para na ki kobo najane. Ami khan eku najane, tai eni moi bacha moi jun ke chari kena jai jaise na. Dangor kotha ase. Etu bishi dangor, etu bishi bhabna kuribole kotha ase. Etu morom para sob manu modot kuribi. Etia moikhan yate ahina pongja nishina apni khan bi ahina modot kuribo naparile bi apni khan la 1 toka, 2 toka, etu kiman bi pare etu para modot kuribi. Apni la 1 toka, 2 toka para manu la life bachabo. Manu la life ekta bachai dibo paribo. To etu nabhabibi 1 toka, 2 toka para ki hobo? Etu nabhabibi. Morom para apni khan tai ke morom kurina aro tai la bacha te morom kurina modot kuribi. Moi to etu kobo, moi la video para to apni khan te tai kina dukh kuri ase, ki ase, etu apni khan la osor te pohonchai dise. Etu opor te moi eku kuri dibo naparo. Etu morom para tai niju bi koise, moi la age piche kun bi nai, kokai bhai khan nai, ama baba to bacha time te muri jaise, moi ena bimar ase, moi niju struggle kuri kuri na kina kina family cholabi, etu bi cholabo napara hoise. Etu cholabo napara para maiki bi jai jaise. Etia bacha moi jun bi chari dise. Aro moi la bimar toh moi ke ena ekdam opor opor heavy heavy hoina jai ase. Aro etu treatment nokurise koile toh tai la life toh ekta risk te ase na. Etia 2 mohina para doctor khan para koi ase jaldi treatment kuri lobi. Hoilebi poisa nathaka para napare na ase. To Naga manu khan, ami khan la brothers ekjon ena dukh kura te pura Naga mili na morom para 1 toka 1 toka hoile bi charity kuri dibi de, kuntu video te charity kuri ase. Morom para charity kuri dibi. Aro moikhan lote Longri ahina ase. Longri para ami khan te chutu hoile bi Bible puri na pray kuri dibo ami khan la brothers khan ni. To Longri, apni morom para ephale ahi jabi. Moikhan etia etu jaga te punchabo dia tu Isor te bi thanks jani di ase. Aro moikhan enia punchabo karne moikhan prayer kuri thakise. Etia enika jaga te punchabo dia tu Isor te thanks jani di ase. Moikhan rasta enika khuli dise, taikhan enika bimar ase koina etu jaga te jabo de koise, moi eman khushi paise. Bimar manu karne Isor para toh moikhan eni nachare tu na. Dangor hoile chutu hoile toh bimar manu khan, kunba toh 100 years, 200 years tak bimar hoina thaka manu khan ke Isor para bhal kuri die tu na. Dukh nokuribi, Isor para sai die na, Isor para rasta khuli die tu. Etu karne na, ekta moikhan faith thakibo lage, biswas ekta thakibo lage na. Bible te ena koina ase na, moikhan Isor la kotha para na. To biswas thakibo lage, moikhan biswas, ekta biswas para na, moikhan gao mangso tu, moikhan nijor prayer kuribo lage na. Moikhan prayer nokurile tu bhal nohobo na, bimar na. Bhal hobo karne moikhan tu biswas ekta thakibo lage, Isor te bhangibo lage na moikhan na. Bimar tu ki bimar ase, Isor te healing kuri dibi koina na, moikhan gao mangso la bimar na. Moi bimar thaka ase de pula na, Isor para khara kuri dise, Isor para bhal kuri dise toh. Etu na, tai la kam kuribo karne moi enika khara kuri na ase, bimar manu karne lote prayer kuribo karne na. Moi 2 years moi Bible purise, complete hoi na, Tahan sati tahan logote birai ase, Isor la ministry kam kuribo karne. Koina etia etu jaga te punchise. Etia moi etu brother karne prayer kuribo, aro etu bacha, tai la bacha karne prayer kuribo. Tai Kawamungsi ki bimar ase, Isor para healing kuribo karne, aro tai la ki check up kuribo jabo la ase, rasta dangor khuli na jabo karne na, enika etia prayer kuri dibo de. Hallelujah, hallelujah, Baba Isor. Etia etu jaga te punchao dia Isor bi thanks bishi kuriase ase de Isor. Hallelujah, Baba Isor laga naam rakhi dia ase. Etu brother Kawamungsi te ki bimar na ase, Isor healing kuri dibi de, Isor laga naam rakhi dia ase. Hallelujah, Baba Isor. Tai Kawamungsi te healing kuri dibi de, Isor. More than 100 years, 200 years bimar hoina thaka manu karne bhal kuri dia Isor tu ase na. Isor, tai la Kawamungsi te healing kuri dibi de, Isor. Miracle kuri dibi de, Isor laga naam rakhi dia ase. Hallelujah, Isor. Tai etia kun jaga te treatment jabo la ase, Isor, tai karne rasta dangor khuli dibi. Tai karne rasta khuli dibi de, busar rasta dangor khuli dibi. Tai Kawamungsi te bimar hoina thaka sob jaga te healing kuri dibi, aru busar rasta he khuli dibi de, koina Isor laga naam rakhi dia ase. Tai logote bacha ekta ase, tai la bacha logote hodai din morom kuri rakhi dibi, aru brother logote morom kuri rakhi dibi de, koina. Aru tai laga family kiman jun ase, Isor para guide kuri rakhi dibi, aru brother logote bhal para sabo dibi de, koina Baba Isor laga naam para rakhi dia ase. Hallelujah, Baba Isor. Rasta dangor khuli dibi de, koina Baba Isor laga naam para rakhi dia ase. Hallelujah, Isor. Isor tu kiman bhal ase, Isor. Tai Kawamungsi te bimar hoina thaka bhal kuri dibi de, Isor. Isor laga naam para rakhi dia ase. Baba, tu bhal kura eku nai de, Isor. Healing kuri dibi tai Kawamungsi te, Isor laga naam para rakhi dia ase. Hallelujah, Baba Isor. Healing kuri dibi de tai Kawamungsi te. Aru tai laga parents khan kiman jun ase, Isor para guide kuri rakhi dibi, sai dibi, aro hodai din guide kuri rakhi dibi de, koina Baba Isor laga naam para rakhi dia ase. Etia etu brother logote Kawamungsi te ki bimar na ase, etu jaga te healing kuri dibi de, Isor. Bhal kuri na rakhi dibi, miracle kuri dibi de, koina Baba Isor tu la hath te submit kuri rakhi dia ase. Amen. Praise Lord. Kono, kono, kono. Etu ase. Etu ami khan la side pra, ami khan la YouTube channel ase ekta. Etu iman dangor amount toh nohoi, nohoile bi moikhan ki pare, chutu na, moikhan ki contribute kurise, etu apni ke dia la ase. Etu moikhan la hath pra dia toh, nohoile bi ami khan Naga manu la contribution na, moikhan chutu ekta charity nishina moikhan etu pen bikri kuri na, etu manu pra etu kiman bi poisa ahe, moikhan collect kure. Collect kurina kun manu modot lage, taike help kuribo karne moikhan ena kure. Asol toh moi toh, moikhan toh ekjon individual manu ke help kuribole kura ase. Tai la iman medical concern nai. Etu para tai khan te, taike toh moikhan modot kuribole ase, sure, ekdum 100% taike modot kuribole ase. But tui khan nishina ekdum dukh dikha khan te bi, 1 toka, 2 toka hoile modot kuribo. Etu la bhabna para tui la osor te bi pongja ase. Aru etu chutu moikhan etu kuntu etu di ase, moi la hath para dia ase nohoile bi, ami khan Naga manu khan para contribute kura apni la hath te di ase de. Apni bi mon dangor rakhibi. Moikhan poisa aru medicine la takat para toh paribo, nohoile bi Isor te bi biswas rakhibi na. Prarthana kuribi, nijor la opor te bi biswas rakhibi, biswas loss nohobi, biswas loss hoisile ki hoise? Apni la atma khotom hoise koile toh, poisa bi thakibi, dawai bi thakibi, treatment kuribo naparibo. Toh himmat rakhibi, aru sob manu te moi etu kobo, ami khan toh chutu hoile bi taike support kuribole ahise, apni khan la modot para. Apni khan bishi bhag manu para moikhan te pen kini na chutu chutu hoile modot kurise. Etu karne thank you so much. Nohoile bi tai la charity te bi etu moikhan pen kini na modot kura nai, tai la charity te apni 1 toka, 2 toka, 1 toka, 2 toka hoile bi modot kuri dibi, morom para modot kuri. Manu ekta la life danger te ase, to ekdam modot lagi ase, etu danger ekta te ase, enai kobo. Kile koile tai la bimar toh bishi serious hoi jaise etia. 2 months para taike treatment kuribole koi ase, hoilebi treatment kuribo napare na, poisa nathaka para ena koi ase. To bishi deri nohoa age te jaldi jaldi treatment kuribole morom para tai la charity te para tak 1 toka, 2 toka kiman bi pare morom para support kuribi, morom para donation dibi. Life tai la ekla nohoi, taike ki ki hoise koile tai la bacha la life te bi effect hobo. To To etu just hobole na dibole karne ami Naga manu khan kiman ase, morom para tai ke approach kuribi, aru etu kuntu charity video ase tate jabi, aru support kuribi morom para. Etu ase moi la end para, moi ki kobole ase, etu apni khan ke koi dise, moi ki dekhabole ase, etu dekhai dise. Aru baki apni khan bi age te ahi modot kuribi. Thank you so much.